Goedemiddag, goedemiddag iedereen. Mi e bari un alamala wan bigi odi tapu na bakana disi na a program A Konfo na Wi Sani. Fosi mi go doro, mi wani bari ala sma wan bigi odi fu dya uit. Èn mi wani power ala sma san e bribi ini a konfo tori, bikasi dati na a tori fu wi, na wi sani, daarom a program fu mi na A Konfo na Wi Sani. Mensen, mi wani taigi un alamala grani, dati tide un teki a ten, un kon arki na a program A Konfo na Wi Sani. Èn te mi e taki na wi sani, na wi sani. Mi wani bari ala sma odi fu dya uit baka. Mi wani feliciteer ala sma san abi a friyari. Èn mi hopu un geniet un podo. Èn mi wani condoleer ala sma san ben abi dede ini famiri, èn san abi dede tide, èn san abi sma go a sabana tide. Mi wani condoleer un alamala èn veel sterkte ini a lasi san un lasi den bigisma fu unu. Of yongu sma, kon poti en so. Den sma san e siki, mi e winsi un alamala beterschap. Èn un kon betre es'esi baka mindri un lobiwan. Verleden un ben taki abra wantu sani, efu mi man kan herinner misrefi, mi no sabi moro, a sabi den na Luangu, anga den tra konfoman, anyway, èn mi ben sori wan sabi san mi sabi èn san mi gi unu, èn dati na a keti tori. Dati yu kan taki nanga yu keti èn yu kan aksi iniwan sani san yu wani aksi nanga keti. Efu unu no yere a tori disi, un kan go tapu YouTube, èn dape un kan si a tori. Tide mi o taki abra leba anga tra konfo. Dati na wan gevaarlijk bigisma, a leba, bigi, bigi, den mi taki bigi, werkelijk, a sma disi bigi. Èn fosi mi go doro abra taki abra leba, mi wani aksi un alamala efu un ferstan san mi taki verleden èn efu un ferstan a keti tori. Efu un no ferstan a keti tori so bun, mi e aksi unu kan bel mi, èn dan mi kan leg un uit moro abra a keti. Efu un abi sani fu aksi, un kan bel mi private, tapu mi Facebook page of WhatsApp. Èn efu un wani kon ini a program tu, un mag bel kon tapu mi Facebook of tapu WhatsApp, dan mi e poti un ini a program. Èn mi e aksi unu tu taki efu un lobi a program, un like het, un subscribe gi a program tapu YouTube, tapu Facebook. Èn un mag poti un comment tu dape, a no trobi sortu comment un poti. Mi e respeki un alamala. Èn den sani san un e poti mi e arki en. Èn efu un wani dren, mi no taki mi na wan master, a no mi, na obia fu mi, kon mi bari odi baa, na nen fu, na nen fu tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti, mi e bari odi, mi e taki odi, wan na den gi asten, anga den koni fu taki san mi abi fu taki, a no libisma gi mi sabi. A no libisma mi go teki leri, ma na konfo, obia leri mi iniwan sani san mi e taki tide, anga ala dei. Te mi e kon fesi na a station disi. Fesi a microphone, un poti en fesi a beeld, na den e gi mi a sabi, èn na ini den mi e bribi, èn ini den mi poti mi libi. Mi e libi den ini den anu. Èn leki fa mi taki, efu wan sani fu aksi, un kan bel mi private, dan un kan taki èn efu wan dren, un kan bel mi tu, mi e lusu dren, mi abi sabi, a no mi, kon taki baka, a no mi, a obia fu mi abi sabi, den bigiwan abi sabi ini dren. So mensen, wi o go na leba. Ya mensen, na leba. Yere sma e taki leba, son leisi yu no e yere den taki en wan, mi no sabi sanede. Ma leba na wan konfo, kon mi poti en so, na wan bigi, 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 sabi, tranga konfo, abi gon, machinegeweer, bom, ala sani. Te mi e taki so, a leba disi, den leba, kon taki den leba, want a no wan leba de. Leba na wan konfo san wi alamala musu teri, omdat sanede a sma disi, a wroko san a sma disi, a bigi sama disi e du, na a bigi bigi so dati mi no man taki. Omdat a sma disi e tapu ala sani gi wi. A leba, leba, mi o taki abra pranasi even, ma na a no pranasi wan. Efu un sabi, son presi pe libisma e tan, son leisi a no pe libisma e tan, busi kande, ma a lontu presi, leki fa yu abi, kon mi teki wan presi, yu abi Flora dape, toch? Dan kande dape ini a birti wan leba de e tan, toch? Èn a sma dati e waka, e kon na dorosei, a no mindri neti, te a dei e tapu, dan a sma dati e kon na doro. San mi e taki, sanede mi piki Flora, un no neem mi kwalijk, maar leba de ala sei. Ala presi abi wan leba. Kande noiti yere en, ma leba de ala sei. Te mi e taki ala sei, Sranan, te mi e taki Sranan, mi e taki abra Sranan. Leba na wan konfo san e krin pasi. Toch? Te mi e taki krin pasi, dan mi e bedoel taki efu ogri de tapu pasi èn yu e waka kon, dan a leba de tapu a pasi, a leba si yu e kon èn a si a ogri, dan a leba o tapu na ogri fu no kon du yu ogri. Oké mensen? Dati na a wroko fu a leba. Ma di mi taki a fesi taki Flora abi kande wan leba, a no Flora, ala presi. Pranasi yu abi leba, yu abi pranasi leba, te mi e taki pranasi leba, dan na wan ede leba, na a leba fu a pranasi. A bigisma disi na en e go over taki ogri no kon ini a pranasi fu tapu iniwan ogri san e wani kon ini a pranasi, of efu a ogri o kon, dan a leba disi o bari taigi den bigiwan taki luku, wan sani e kon of wan sani de dape. A tongo fu a leba, toch? A tongo fu en na gewoon hu, hu. Oké? Na dati na tongo. Maar wan sma bijna e du a sem bari dati, dati na a bakru. A ben bari, efu yu yere a bakru bari, yu o taki prakseri na a leba, ma te yu arki bun, dan efu yu á sabi fu en, èn efu yu man ferstan en, dan yu o sabi taki a wan pikinman e bari dape, a no wan leba. Mi no sabi efu un sabi taki, mi no sabi efu un yere taki a leba abi en tongo, a tongo fu en na leki fa mi taki e bari. Pardon. Dati na a tongo fu en. Yu mus abi a sabi fu en. Kon mi no taki yu mus abi a sabi. Kon poti en so. Yu mus abi wan leba san e bari a yu koko. Dan yu o man ferstan a leba. So du niet, yu no man ferstan. Èn son leisi te a bari tu, yu kan de leti dape, yu no yere en. Omdat san ede yu no yere en, yu no abi yesi fu yere en. A no ala sma e yere en. Efu yu a bigisma, na yu skin e tyari yu konfo, dan yu o yere a man dati. Èn efu yu man ferstamani, yu man ferstamani dati, a bigisma disi. Omdati te a e bari, te yu yere a bari, na taki a e taki. Èn a e bari gewoon. Yu o prakseri, a bari. No, no, no. A gi, a e gi wan boskopu. Oké? A e gi wan boskopu, a e bari taki, mi o taigi wan sani. Te a leba e bari te a fosi tan neti e tapu, toch? Te yu de a wan presi, de a pranasi, dan tan neti e tapu, kande wan sani 9 yuru, 10 yuru, dan yu yere a bari. Of 11 yuru, sortu yuru. Sortu yuru e kon, den abi precies yuru san den kon èn san den gwe. Dan a man o kon, dan a man o bari, dan a man bari taki doro, toch? Dan a e taigi en, na taki a e taki, taki, hei, mi doro. Te a e gwe, a e du a sem sani tu. A e bari taki mi e gwe. Oké? Na so a man e du. Ma son leisi te a e bari, a e bari son leisi fu taigi yu wan sani, of taigi den bigisma wan sani san de a lontu san a man yere en. Èn fu meki den sma sabi taki, ei, wan sani de, èn san den sma mus bigin bereid den voor san e pasa. Leki fa mi taki, iniwan pranasi abi wan leba. Iniwan. No wan pranasi no de san no abi wan leba. Te mi e taki leba na, bonuman lobi taki a basi leba. No. A man na gewoon a pranasi leba. A pranasi leba na a enigste wan san de na ede wan, san de a lontu, san e waka a heri lontu, a heri pranasi, èn e bari tapu wan sma nomo, dati na a pranasi leba. Èn dan yu mus si san, yu mus si altijd, den sma fu a pranasi, altijd den tere en. Altijd te den abi wan pranasi sani, den musu fu go kari a sma disi fu kon, Omdat zij de, sondro a sma disi, yu no teri a sma disi, yu san de ini a pranasi, a probleem. Den sma o kon o kosi yu. Te yu e go a wan bonuman, wan obiaman, a man o wroko gi yu, So, fosi a man o trowe watra na yu tapu, fosi a man bigin wan sani nanga yu, toch? Dan a man disi musu teri na leba disi. A man, a bigisma disi e krin pasi. Èn wan obiaman sabi trutru, o no meki no wan fowtu. A obiaman disi, winsi san a du, winsi san, a man disi, a obiaman disi o go teri na leba fu a presi. A musu teri a leba fu a presi bika efu a no teri en, Te ogri waka kon, dan a manu disi no sabi, dan a leba disi no tapu na ogri. Of warskow en taki wan ogri e kon, of te faya de ini a wroko, sonten, sonten a leba e bari tu. A leba kan bari iniwan ten. Oké, mensen, iniwan ten a kan bari. Dati na a wroko san a leba disi e du. Daarom mi o taigi wan sani taki te un go seti, poti den sani fu yu na pasi, I go na wan obia tenti, dan a manu disi of a uma disi no teri na leba. Dan yu kan sabi taki na obiaman disi no e wroko na fa, ofu na obiaman disi no abi wan leba, wan leba no e bari na en koko, of a man disi, of a uma disi no sabi fa a sani e go. Of a obiaman disi of a uma disi leri na wroko, dan a probeer, e probeer. Of a tra sani de tu, A sma disi wani teki yu moni èn poti en na en saka. Daarom un de fala voorzichtig, heel voorzichtig, èn te un e go a presi un opo un ai bun, omdati èn un kwaka un yesi, èn un noso, omdati te yu de a presi, sani de fu si, san yu kan si, san trawan kande no kan si, èn kan yere, èn kan smeri. Dan mi o go baka tapu a leba. Te a pranasi abi wan prei, a leba disi o kon, o kon dansi even, dan san a e kon du, a e kon krin, dan a e gwe. Te yu de a wan bonukampu, dan sonten, sonten, a leba, te yu e go poti, wanten yu go poti tangi. Yu abi fu go poti tangi. Yu abi fu go poti tangi gi a leba. Dan sonten, sonten, dan a leba disi fu a presi, of a leba fu a bigiman, a obiaman disi, e bari kon, e meki lanti sabi taki a e hori wakti. Want na wakti a leba e hori gi wi alamala. Na wakti a e hori. A leba na waktiman. Yere son leisi den man e taki abra waktiman. Ma ya, ala sortu waktiman. Ma a enigste bun waktiman na mama leba. En na wan san na tata seni kon. Ma tra sma e go teki tra sani e poti leki waktiman. Un mu sabi a sani dati tu. Sma abi presi pe den abi den sani, dan den e poti waktiman dape. Ma na leba. Tra sani. Bakru, yorka. Dati den poti gi waktiman. Oké mensen, un mu sabi, yu abi verschillende waktiman, ma a enigste waktiman san na tata e seni kon na mama leba. Èn leki fa mi taki, taki un musu teri en na fa. A sma dati, a sma, a leba kon no kari a sma. A mama disi, no abi furu sani fanowdu fu teri en. Fu teri en wan, no fu teri en noiti moro. Ma yu mus kari en nen. Sonten, sonten, yu abi fu kari en nen. Yu abi taigi en grantangi di na a wroko san yu du, omdati na a wroko disi san a bigisma disi e du, a no law. A no law. A bigisma disi no e frede noti. No e frede yorka, no e frede bakru, no e frede konfo, neks, neks. Te a sma disi de, te a sma disi de tapu a pasi, ala sani e wai. Efu yu e kon nanga ogri, a e wai, yu o lon gwe. Want yu no wani miti nanga a sma disi, a bigisma disi. Daarom mensen, fu a leba tori, disi na a sani san mi wani tyari kon tu. Èn mi wani taigi wan tra sani. Te wi e gi prei, toch? Gi a leba. Un no abi fu go bai bai ala sortu sani. Mi e si den man abi krosi, leba krosi. Efu yu o dansi moro dan 10, 5 leisi, dan yu kan bai a krosi. Ma efu yu taki, efu yu sabi yu o go dansi wan leisi, brada, sisa nanga brada, yu e bai wan pangi a sani, wan spesrutu pangi yu e bai, yu poti en na yu mindri, yu weri, yu dansi, dansi te a leba doro. Daarom un sabi tu te wi e gi prei, toch, mi go even tapu a prei. Te wi e gi prei, un mus sabi taki efu a prei e go, dan den man no e prei na a leba. Baka eerste, tweede of derde si den man no prei a leba, yu mus waka go na den bonuman, taigi den taki un stop. Un stop, un stop direct, want un mus teri a sma disi. Winsi a leba no e bari na yu tapu, ma sma sa de a lontu, wan of tu of dri musu abi wan leba den tapu, èn a leba o kon. Wan sma san e kisi wan leba, wan leba toch. Ini wan presi go, toch. Efu yu go a wan presi taki wan bun konfo prei. Winsi san yu du, winsi san yu du, toch. Efu na yu na a famiri ini a bere, o poti en so, dan na leba disi fu yu o bari kai koko fu kon krin a presi gi wi. Èn mi o taigi unu tu taki wan leba, toch, no abi prenpren. No, no. Leba, a bigisma disi no e aksi furu, srefsrefi. A bigisma disi e abi en watra san e wasi. E wasi, e gebruik beest, a mu taigi wan sani, omdat san a radiostation disi mi no e gi koni, omdat mi no sabi. Na obia fu mi sabi. Maar a watra san a e gebruik, den wiri mi no taigi unu, a watra san a mus abi na alleen watra, ma den wiri o libi dati. Omdati mi no e leri bonu, mi no e leri sma obia, mi no e leri sma sabi. Èn mi no e taki tongo. Mi no man taki tongo. Te na obia, te a konfo, kan koko, den e taki a tongo fu en. Ma mi o stop en efu a wani kon taki tongo na radio, omdat san, mi no taki tongo, omdati wi no o ferstan. Tongo na te konfo kai koko yu e taki tongo. Ya mensen. Efu konfo no de a yu koko, yu no man taki tongo. No wan sma no kan taigi mi taki mi e law, dati efu mi de mi e taki tongo na law. Dan wan sani no de bun anga yu. Ya mensen, omdat san ede. Kon mi kiri a tori even fu a leba. Kon mi klari a leba tori. Leba, a tangi san yu e gi gi wan leba, meeste geval toch, efu yu de a obia kampu, yu e du en leti dape. Tenzij a leba taki luku mi wani go sowan presi, mi wani tyari, mi tyari en go dape sowan presi, sowan presi, dan yu e tyari en go. Maar yu kan denki leti dape pe a wroko, a e wroko, yu poti yu tangi gi en, a e kon teki en. Oké mensen. So a de. Èn leki fa mi taki, a no wan bigi, na wan pikin baskita, anga den sani yu e poti ini, san obiaman o taigi san yu e poti ini, dan yu e tyari en go poti, èn a obiaman mus de anga yu fu go poti en. A obiaman no mus taigi taki yu kan go poti en yusrefi. Nei, na obiaman musu kon. Èn a musu fu stan yu bij, èn taki en mofo nanga yu, èn yu e taki san a e taki. Èn tenzij tu a leba fu a bigiman, a obiaman, bari kon, a moro switi, want dan yu e si taki, hei, dit is niet een gekheid wat ik doe, dit na a bun, a bun sani san mi e du, want mi yere a leba, a leba doro. Want son leisi sma e prei gi leba tu. Maar in elk geval, maar leki fa mi taki, na so a mus e gebeuren en so a de. Iniwan man, iniwan obia obia, iniwan konfo a konfo, iniwan tyiman na tyiman, iniwan kaba a kaba, iniwan profeti a profeti, iniwan sabi en sani. Maar leki fa mi taki, a marki mus sori. Omdat sanede a marki mus sori. A moro switi te Pardon, te a sori taki yu sabi taki luku no, a sani de soso. Na leki te yu go poti wan tangi gi wan watra ingi. Dan a ingi no kon, of yu no si wan sani psa taki ei, dati a wan wonder, yu sabi san. Gewoon yu poti a kurukuru e tan loktu e sweif. A no so, yu poti en leki fa yu poti en a de. Yu poti en leki san a sowro, a leki san a tan. A no gwe srefsrefi. Yu no si srefi a saka go a gron, brup. Dan a man no switi, want dan a bevestiging no de. Tenzij a man go bevestig later taki luku, mi kisi a sani, tangi fu dati. Want son leisi den man e meki sma go poti tangi fu normaal, fu rommels, noti, noti no de, yu no, yu go poti tangi fu wan. Maar in elk geval mensen, dati na a tori fu a leba mi wani gi unu, èn un mu ferstan bun tu san mi o taigi unu tu. Un mu de scherp tapu a sani disi. Te yu yere wan hu, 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 dan yu sabi son leisi na a tyiman of dan a leba. A leba e bari dri leisi, hu, hu, hu. A bakru e bari, hu, hu. Of a e bari, hu, hu, hu. Ala na a bakru bari. Hu, hu, hu. Of son leisi te yu yere a e froiti. A e froiti, want a e froiti tranga tu, a bakru e froiti farlek tranga. Farlek tranga, mensen. Te yu yere a froiti, yu kan de wan, mi no sabi fara. Ma yu kan yere. Daarom den man, fosi den bigisma taki, no froiti ini oso. Ma san na tan law sani yere, mensen. Mi o taigi unu san a sani na realiteit, san den ben taigi unu. Omdat san ede, na a bakru san e froiti, dan prakseri te yu froiti, dan a bakru o froiti, dan a bakru o waka kon. Daarom den bigisma e taigi taki un no froiti. Maar a no so a e wroko. Te yu de a strati yere wan froiti, mensen, no piki, no froiti baka. En meeste geval, a no trobi so, a no taki baka 12 yuru, no. Bakru e waka ini 1 yuru. Oké, mensen. Dan, na leki fa mi gi a tori, sori fa a leba e bari, anga a bakru, un sabi taki. San ede mi e lafu, omdat san, a bakru disi, bakru tyari fatu. Wan bakru tyari fatu. Oh, mensen. Yu sabi toch, bakru tyari fatu. Te a e bari, un mus de voorzichtig. Èn te a leba e bari, un mus sabi tu. A leba na dri leisi a e bari, dan a e stop. Yu sabi toch. Son leisi a kan bari moi langa. Te yu yere a leba bari moi langa. Yu sabi toch. Wu, wu, wu. Yu sabi meki a bari. Dan yu sabi taki wan sani no de bun. Yu sabi toch. Wan sani no de bun. Want na a man e bari meki un sabi taki, hei! Un luku bun, sani e kon. Sani de a lontu. Yu sabi toch, sani de a lontu, dan un musu de a ai. Stampu, stampu, wakti a tori meki a kon. Dan un feti en. A dati na a wroko fu a leba. A e hori wakti èn a e warskow. Sabi toch, a e warskow. Mensen, dati na a tori fu a leba. Efu un no ferstan, mi e aksi unu taki un seni message, un kan bel mi, un kan bel mi private èn aksi mi a tori disi. Dati na wan fu den konfo san, wan fu den konfo san un mu no meki spotu, un no mu afrontu, un mus lespeki en nanga grani, nanga sakafasi, èn gi en a grani, omdati a sma disi abi en fanowdu, èn un mu kari en nen sonten, sonten, fu meki a sabi taki un no e fergiti en, un sabi den wroko san a e du, mensen. Omdat san ede, te yu no e gi grani, dan a de so taki den bigisma disi no abi prisiri, èn a de so tu taki den sma disi abi, e sidon son leisi taki sani, un no e teki den na grani na sani san den du, èn dati a no wan bun sani. Daarom un sabi taki un musu fu gi den a grani san den abi fanowdu, èn meki taki ala sani e go bun anga den. Mensen, dati ben de a tori fu a kon a leba. Nee mensen, a leba a no wan kromanti, mensen. Helemaal niet, helemaal niet. Wan sma aksi mi, wan sma taki efu a leba na wan kromanti. Nee, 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 a leba a no wan kromanti. A leba de helemaal apart. A sma, a bigisma disi a no wan Kromanti, mensen, helemaal niet. A sma disi na Leba, na a sma disi de, a sma disi de ala sei, tapu watra, ini busi, ala sei a sma disi de. Ma un no, leki fa mi taki toch, un no meki verkeerd abra a sma disi, omdat sonten, sonten yu o denki taki a wan liba yu abi te doen, ma na wan kleine meneertje yu abi te doen. Omdat leki fa mi taki, a sma disi a no wan Kromanti, omdat efu a ben de wan Kromanti, dan a bo taki Kromanti tongo. A sma disi is helemaal geen, fa mi taki, wan Kromanti. En na so a tori fu a sma disi de. A sma disi de tapu ensrefi, a sma disi en frantwortu san Nana Tata gi en na fu hori wakti. A sma disi no e fala onder Kromanti srefsrefi. Ya mensen, un ferstan a tori disi bun. En disi na a pisi fu a Kromanti tori san mi wani tyari kon gi unu. Un mus sabi, mi o go even tapu wan sani tu, hè. Baka tapu a wan fa den kari en, a probe, no, a Frekete Kromanti. Mensen, dati mi no sabi, omdat wan sma aksi dyaso efu na wan frekete. Den ben e kari Frekete, Frekete, e fala onder Frekete Kromanti. Mensen, ik weet het niet, maar a sma disi a no wan Kromanti srefsrefi. Mi o kon baka tapu a tori disi kon taigi precies san na a sma, onder wat a sma disi e fala onder. Maar a sma disi e fala onder, mi e kon baka tapu a tori disi. Maar un mus sabi taki a bigisma disi na wan sma san no e prei, no e du ondro gi no wan konfo, no wan yorka, no wan bakru. San mi o taki baka over wan konfo san un musu lespeki tu. Tide mi e taki anga konfo san un musu lespeki. Un mu gi den grani altijd. Omdat san ede, den konfo disi na speciale konfo san e meki un tnapu èn den hori baka gi unu. Ala den konfo e baka, ma den konfo san mi o taki tide, leki a wan san mi bigin, a leba. Yu sabi toch? Na konfo san un mus teri dei anga neti, omdat san ede, den bigisma disi na den de dei nanga neti nanga unu. A trawan na a fodu, a papu gado den kari en. Oh, Mister Phillips, mi no sabi a tori dati abra a vliegen fu a man disi fu a leba. Maar mi o leg wan sani uit over zo'n sani, hè. Na a tori fu meneer, a masra, a brada disi, of a sisa disi, Philips, brada, mi o antwoord even. Un mus sabi taki wan lo tori gi, geschiedenis gi abra konfo. Wan lo sma e taki abra konfo, over a geschiedenis, over fa disi de, fa leki fa den man e go wan sabi te nanga dei tide, fa grontapu bigin, èn fa libisma, suma na ben de a eerste libisma tapu a grontapu. Èn te nanga dei tide, den no sabi. Na leki a de so abra a konfo, den man e go onderzoek, e yere sani fu a konfo disi, fu a konfo dati, leki fa Mister Brada Philips taki, a man fadon, wat is dat? Hij mocht niet landen, a man no ben mag landen, ma a man landen, dan a man broko en vrij. Of heeft hij toch gedaan wat er hij komt, dan a man no man vrij. Luku meneer Willems, mister Vrede, mi o taigi yu wan sani. Tori e gi. Wan lo tori e gi. Maar un no meki un druk anga den tori san un e yere. Toch? Leki fa den man e taki, omeni leba de, omeni Aisa de, omeni Kromanti de, omeni Apuku de. Yu mu sabi wan sani. Toch? Yu mu sabi wan. Solanga wan leba e bari tapu yu, of yu mu sabi san e bari tapu yu koko. Te yu sabi san e bari tapu yu koko, yu sabi pe a mu opo. Èn yu e teri en na fa, yu gi en tangi, yu de fu yu. Klaar. Omdat mi o taigi yu wan sani. Someni tori gi fu wan lo konfo. Someni nen gi den. Leki a sani san den man e taki winti. Mi ben taki en verleden week. A sani a no winti, a sani na konfo, a konfo. Yu si toch? Na sani san sma e teki abra fu trawan, ma a tru fu a tori, son leisi yu no man sabi a tru. Omdat son leisi yu no man sabi a tru. Na leki den man e taki, a mama san kon nanga den konfo na Sranan, den mama, a bere bere fu a konfo, toch? A masa masa, toch? Den man sabi pe a de. Bere wan man ben taki a radio wan dei, langa ten geleden. A man taki a ben de a Para, ma a de a go a binnenland. Fa a man du sabi? Fa a man du sabi a sani disi? Konfo obia no taigi yu a sani disi. Pe a ben de, pe a de now. Nee, yu no sabi. Sma e meki tori. Sma wani meki trawan luku bun. Ma pe a masa masa de, a tonpu. Mi o taigi wan sani. No wan obia, no wan konfo san no mus go dape, no doro dape. Dan wi libisma no doro dape noiti. Un no sabi noiti. Want wan obia, wan konfo no sabi. Èn winsi a sabi, a no o taigi yu leki asiboi. A no o taigi yu a sani srefsrefi. Omdat sanede, yu no mus sabi. Omdat libisma, toch, den ati takru. A no takru wan. Gai, hebzucht. Yu sabi toch? Dan den no o taigi. Na leki, mi o gi wan voorbeeld. Na leki, toch, leki fa mi de a man obiaman, hè? A no man, mi na obiaman. Dan yu denki na obia o leri mi ala koni, o leri mi en koni? Mi o taigi wan sani. Mi a obiaman toch. Ma mi no sabi neks. A no grap, mi e grap. Un denki a lei mi e lei. Efu yu tyari wan wiri kon a fesi. So law mi law. Ala ben law, omdat sanede, mi e taki de waarheid. Ik lieg niet, mi no e lei. Efu wan sma tyari wan wiri kon gi mi, mi no man taigi san na wiri. Mi no man taigi san na wiri. Echt, kande mi sabi tu, dri, fo wiri. Maar werkelijk, yu tyari wan wiri kon, yu so, mi no sabi. Omdat a sabi a no mi abi en, a no mi abi en. Na obia fu mi abi en. Te a man e kon, a man e du en wroko kaba. Te a man go piki en wiri, a man e piki en wiri, a man tyari kon, a man sreka. Mi leki libisama na fu sabi en. Sanede mi fu sabi en? Yu sabi toch? San mi wani leri unu toch? San mi wani taigi unu? A no leri unu, san mi wani taigi san un wani teki. Taki a leri, toch? San sma e altijd taki, taki den leri fu libisama. Toch? Libisma no man leri yu obia. A obia wroko. Omdat sanede, a no yu e du a wroko. Efu yu leri wroko obia, yu na obia, obia no e bari na yu koko. Obia no e bari na yu koko, brada nanga sisa. Yu sabi toch, dan yu no mus go dyugu, dyugu, dyugu. Dan un sabi tide fu mi, mi no sabi wiri. Gewoon leki wan libisama, mi no sabi. Ma te a obia kon koko, nanga den tra bakaman fu en, dan mi na master. Ma solanga a no de na mi koko, ben ik mister nul. Yu sabi toch? Un meki ferstan. Sonten, sonten a mi, sonten, sonten a no mi. Yu sabi toch? Te mi e taki, a no mi. Te den sani kon na mi ede, sonten, sonten a mi, sonten, sonten a no mi. Omdat sanede, mi o leri wan sani taki, mi wani taigi un taki den preiprei obiaman disi, toch? Den man san e prei obiaman, un mus stop san un e du. Ya mensen, un mus stop. Dan leki fa mi e taki abra fodu, toch? San na wan fu den konfo san un abi teri, toch? Na p'pa konfo, toch? A papa disi, Papu Gado. Un mus teri en na fa, omdat sanede, leki fa mi ben taki ala den tra program, a man, a bigi man disi, a bigi sama disi, wi alamala e waka na en tapu, wi e trowe watra, wi e trowe ibri wan nonsens na en tapu, a e teki en tyari go trowe. Toch? Te yu no teri a bigisma disi, dan wan presi, èn un mus sabi, meeste presi, Para abi a bigi sani disi, a trefu fu Para, a no wan trefu, maar a Papa Gado na wan konfo na Para san, kon mi taki Para. Ini wan presi. Kon mi no kari wan presi nomo. Ini wan presi. Toch? Yu de, yu mus sabi, na doti pe yu de, wan Papa Gado, dan lontu, san e waka dape. Oké? A no trobi pe yu de. Ini wan presi, wan Papa Gado dape. Dan efu yu no sabi taki wan Papu Gado dape, dan yu e trowe doti a leisi, yu e trowe doti sani, yu e doti a presi, ala sortu nonsens yu e du. Èn son leisi a no a Papa Gado wan dape tapu a presi. Yu abi son leisi tra konfo de tapu a presi. Son leisi yu abi wan bakru tapu a presi tu. Èn dan a bakru kande no lobi a sani. Dan yu mus sabi taki yu o si a bakru, yu o si a Papa Gado, of yu o si a leba, o kon taigi, o sori yu marki, èn dan yu mus sabi, te yu no sabi, te yu si en, go na wan bigisma, taigi a bigisma taki luku mi si so wan sani, èn so, so, so. Omdat, Jeff. Yo, Jeff, what's up, man? I speak Surinamese, okay? Sorry for that. Aha. Dan un mus sabi taki, un krin a presi, un kipi a presi krin, un no trowe a leisi watra, un no trowe a leisi tapu a doti, want a bigisma disi no man nanga den sani disi, èn a o sori ensrefi trutru. Daarom te yu e go na obiaman, yu o si tu taki a man o teki yu, a man o tyari go tapu a doti, dan a man o bari odi gi den bigisma fu doti, anga busi, anga liba, anga loktu, anga sabana. Maar meeste geval, a man o teri na doti, omdat sanede, ala sani san a man o trowe tapu a doti, o trowe go tapu na leba disi, omdat sanede, di mi a leba, a Papu Gado, omdat sanede na a sma dati e teki ala sani go trowe, hebi, e tyari go trowe, èn a sma disi e du bigi wondru, omdat sanede a bigisma disi tranga, èn a sani de tutu taki efu yu of a obiaman no teri a sma disi, dan kande sortu dati yu abi wan probleem dape direct tu. Omdat a bigisma disi no e meki spotu, a lobi un teri en na a fasi, un gi a grani na a fasi, omdat na a wroko san a e du, wi no man pai en, no wan moni, noti noti. Winsi omeni dringi tyari go poti gi en. Efu a wani teki en, a teki en, efu a no wani teki en, a no teki en. Omdat zij de, ala nomo san e aksi, e aksi fu teri en na fasi, fu gi en grani, fu a wroko san a e du. Daarom un sabi te un e go a obia presi, a obiaman disi no teri a doti, a suma mu bigin trowe watra tapu yu. Dan yu mu sabi taki a man disi no sabi a wroko, a man disi na zomaar a man e du sani. Èn son leisi, son leisi, yu go dape go suku yepi, yu drai kon baka, yu drai go baka oso, yu go feni hebi. Omdati a presi abi hebi, èn a man e wroko kon nanga sani san no de trutru konfo sani san a mus wroko fa a e kari en obiaman. Dati na a wroko fu a Papa Gado. Ma a Papa Gado abi en takru sei tu. Ma no zomaar a abi en takru sei. Omdat zij de a no go suku na tyari den tyari en kon na en mofodoro, dan den kari en takru. Dan a e sori en takru sei. A ben bun, ma a ben takru sei. Te mi e taki a takru sei fu en, mi no hopi a neem mi kwalijk, maar na san a e sori ensrefi, a san a e du. Na te sma teki en oso. Te sma broko en oso, dan a no abi tanpe fu tan, dan a man disi e ogri, e ogri, e ogri, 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 gevaarlijk. Na efu yu si a tori fu a bigisma disi so, toch? Efu wan sma kon, dan a sma bron yu oso, of teki wan bulldozer, dan a bulldozer yu oso, dan yu de nanga 10 sma ini a oso, dan un alamala de na strati. Dan a sma san du en, dan a sma e waka gewoon, of den sma e waka gewoon, you know, den no abi trobi san psa. San yu e du, san yu o du leki wan libisama, yu e si a sma e waka gewoon, den sma e lafu, den sma abi ala sani, ala sani e go bun. San yu o du? A no atibron o kon na yu. Yu o denki fu du law. A no so? Of tu patra e si a sma e taki, ei, broko mi oso. Fa o kan, oto yu o meki mi oso. Oto yu o gi wan moni kon meki mi oso. Na so a de na Papa Gado disi. Te sama broko en oso, dan a sem sani e du leki fa wan libisma e denki. Èn son leisi e go overboord te den sma no man yere, na leki te yu leki libisma go taki nanga den sma san broko yu oso. Yu no e si no wan tra uitweg, den e suku bigin kiri den wan fu wan. Gi den malengri, den o du iniwan sani. A so a de na a Papa Gado. A Papa Gado, te mi taki, leki fa mi taki, a man taki un broko en oso, na leki te na a de so taki te den kapu en, den kiri en, dan den trowe en na sei, dan den trowe a liba. In plaats van den teki en, den beri en, den libi en don, meki san nyan en, Dan a bigisma disi no abi oso moro. Dan yu yere te den man e singi: Te den oso, mi oso broko, mi oso broko. Dat betekent a bigisma disi no abi presi fu tan. Èn a e suku tanpe, dan den sma san broko en oso o go suku tanpe na den. Dan beginnen moeilijkheden, problemen te komen in de familie. Dati na a takru sei fu a Papa Gado. Oké mensen. Maar un no mus si en taki a Papa Gado disi takru. Un no mus kari en takru. Un no mus kari en ogri. Maar sani san libisma e du son leisi, son leisi a kan de tu toch, mi o taigi un wan sani fu a Papa Gado disi. Son leisi a kan de a sma san kapu en no sabi, of a sabi, a si, a skreki, a lon, dan a no taigi no wan sma. Yu sabi, omdati wi alamala abi vrees. Wi alamala abi frede. Toch? Te un du wan sani, èn un sabi dati un o kisi kon nanga problem, problem o de, un o hori en, un no taki. Un no taki. Èn dati e psa son leisi. anga libisama san e go èn per ongeluk a kap na Papa Gado disi, dan a tapu en mofo, dan kande wan baka omeni ten dan a ferteri wan sma. Baka dati pisi dati san e ferteri wan sma, dan a Papa Gado disi bigin teki maatregelen, e bigin du sani ini a famiri. Daarom, son leisi a no altijd a de taki sma e broko a oso fu a Papa Gado disi, bika den wani, son leisi na ongeluk e pasa, dan a sani disi e pasa tu. Son leisi sma e bron en, omdat son leisi un sabi sneki lobi luku fu wara, dan a man disi e go mindri doti, bika yu poti doti, dan a man go, dan yu go susu faya gi en, dan yu bron en. Sma o taki ya, ma na opzettelijk a man, yu sabi, go dape. Sonten mi yere sma e taki ya, son leisi a opzettelijk du en, maar mi no denki. Yu sabi toch? Want efu yu sabi te sneki e sribi toch, yu kan waka sani e sei, a no e wiki, a no e siki srefsrefi. You know, èn efu a man go dape go sribi, a man e sribi, dan yu go sutu faya gi en. O de na yu anu. Daarom den bigisma leri unu taki te yu o bron doti, seki na doti, taki wai, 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 bika o sutu faya. Èn efu yu tapu en, mi e begi fu waka gwe. Dan yu e wakti, yu no mus go direct sutu faya, yu e wakti wan paar minuten, dan yu e go, dan yu sutu faya gi en. Of dan yu e seki a doti meki a gwe, efu a tapu en. Dati na wan pikin tori fu a papa weti, want un sabi mi abi wan sani abra Papa Gado. Ma dati na wan fu den konfo san mi e taki, wan fu teri, omdati bigisma disi mus kisi a lespeki, a grani, un kari den nen taki ya. A trawan san mi o go na Evers, na a pro, no, a no a profe. Na den yorka. Oké? Den yorka, onder yorka na kabra. Omdat san ede, sma san ben de bifo bifo, san go a sabana, a den sma dati wan fu teri ala dei. San uman, a yuru san uman, efu a sribi e go sribi, efu a opo mamanten fosi go a wroko, efu na wan san wi o go du, wi e aksi den blesi, wi e aksi den fu ben de snapu a unu. Omdati den sabi san den sma disi, den wroko san den sma disi libi gi unu na baka. Èn san tide wi e snapu, wi e waka, wi kan du ala sani. San miti den sma disi, no miti unu sa kon. Èn den tapu furu gi unu, èn den du furu gi unu ini a verleden. Dan wi leki libisama, leki pikin pikin fu den, dan un no tan sondro taki un no teri den sma. Na den kabra, den yorka. Wan fu teri den na fasi, omdat san ede, leki fa mi taki, na den wroko dati den sma e du. Trawan bai pranasi, trawan kiri, trawan verkracht, trawan bobi koti, trawan anu koti. Fu soso meki pasi gi wi san kon, san no mus, no abi fu go ini a katibo. Taki tide fu a dei taki son fu unu kan libi frei, ma un no fergiti a katibo de tan now ini wi krio ete, e wroko ini wi krio ete, èn un mus suku fu puru na a kri katibo uit un ete, a denki, un mus kon bewust kon sabi suma na wi. Omdat den sma disi feti fu hori na konfo sani, den nen, den bribi pe den kmopo ini den. Dan toch tide van de dag yu e si son sma, den no sabi ete suma na den. Den no wani geven in tide taki, ik ben een Creool, mi anga mi kroru wiri, mi anga mi drungu kleur. Yu sabi toch? Èn Den bigisma fu unu san go na fesi, unu no sabi, kande unu no e sabi taki den sma disi e krei ini den grebi te nanga dei fu tide, taki luku ala den feti, ala sani san un du, luku te nanga dei fu tide. Un opo uit en, ma toch tide wi e si taki den pikin pikin fu den e teki na katibo baka poti ini na den tapu. Wi e teki en e poti na un tapu, mi no sabi san ede. Ma mi abi wan sani. Omdat wi kriyoro sama no lobi suma na unu. Wi e denki wan tra ras na a moro betre. No. Efu wi denki san den Europeano du nanga wi, toch, san du nanga unu, dan yu mus luku, dan yu mus aksi yusrefi, zijn ze beter dan ons? No wan libisma no bun moro wan tra libisama. Iniwan libisma abi wan blaka ini en. Iniwan ras abi wan blaka ini en. Te mi e taki blaka, wan dungru. Wan dungru kamra, pe den ogri e sribi e sidon. Iniwan ras. A no den Europeano wan poti wan katibo. Wi kriyoro srefi poti a unsrefi poti wan katibo. Èn te nanga dei tide e go. Maar wi sa mopo uit en, un no mus tyari en kon baka kon unu. Want dati e pasa tide. Of wi e syen suma na unu. San mi denki na syen wi e syen. Syen. Ma mensen, mi o taigi unu. A ben de wan switi, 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 switi bakana dyaso na ini Jersey. Èn mi ben taki abra leba nanga pa konfo nanga a yorka. Omdat san ede, den dri sma disi, èn yu abi moro. A bakru tu. A bakru na wan fu den. Wi o prakseri bakru. Fa. Wi e dyompo tapu sturu e lon. Bru, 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 bakru no. Mensen, mi o taigi wan sani. Un no sabi bakru. Efu yu kon leri sabi wan bakru san na tata seni kon gi, yu o wani si en altijd. Yu o wani taki nanga en altijd. A no san ede mi e taigi un dati. Yu sabi fa wan pikin nengre de toch, lobi gi tori, meki grap, na so a bakru de. So a bakru de. Konkru, nummer één. Sabi sani, nummer één. Daarom a bakru mus de tu ini a pranasi. Èn iniwan pranasi abi wan bakru, no meki sma taigi yu law. No wan sma meki sma kon taigi taki bakru no. No, mi na bakru na famiri, mi na bakru, mi na. Ei, mi o taigi wan sani. Libisma e lei. Freide sani. Iniwan pranasi abi wan bakru. Iniwan pranasi. Dat betekent iniwan bere abi wan bakru. A no so? Ja mensen. Zo is het. Oké? Un no frede bakru. Te un frede bakru, un frede den leba, un frede na pawinti, un frede na kromanti tu. Ya toch. Dan meki den bonuman taigi un nonsens. Want a law den taigi unu. Taki un frede bakru, un frede yorka. Na den wan san libisma gi opdracht. Arki mi bun. Na den wan san libisma gi un opdracht. Toch? Wel bij, un no frede gi den. Un frede na libisama sa gi den opdracht fu du en. Fu go du a wroko. Want wan bakru, wan yorka, no de nanga den sani dati. Na libisma e go teki den, e gi den tangi fu go du ogri. Ma den wan san de ini pranasi, ini bere, Te mi e taki bere, a no taki yu famiri go teki en. Pardon, yu famiri go teki en. Ma wel, ma toch, efu yu famiri go teki en, toch, a no takru. Sma o taki ya, fa a man e taki so. Efu yu famiri go teki en fu du tra sma ogri, dan mi e taki, ei. Yu wrong, èn un frede yu a bakru dati, a bakru dati e du soso ogri. Ma efu famiri go teki en fu du wroko, fu taki kon yepi mi fu meki a seri fu mi go ini a wenkri, of yepi mi meki den pikin fu mi kon koni, of meki den pikin fu mi kon abi sani san. Mi ná frede sani dati. Ma wel un mu sabi taki un musu sori en. Ma no frede bakru, no frede yorka. Nee, mensen. Na libisma o frede. Libisma o frede. Want wan bakru san wan sma seni kon gi toch, fu du yu ogri toch. I doro na mi, of i doro na wan tra obiaman. A man o puru a bakru. Wi o puru a bakru. Èn te wi e puru a bakru, kande nanga switi nanga lobi wi e puru a bakru. Son leisi kande nanga tranga, ma son leisi nanga switi nanga lobi. Dan yu o si srefi taki a bakru a no wan ogri sani, a no ogri a ogri. Ma na san libisma gi en opdracht fu du, a dati a e du, mensen. Daarom, un no frede bakru. Daarom un sabi, iniwan famiri abi bakru, iniwan pranasi abi bakru. Je hebt een bakru in je familie. Mensen. San den ben lafu, of dati san? Wan lo sma e taki, no, mi no abi bakru, mi no abi bakru. Dan yu no mus abi kromanti, no mus abi apuku, no mus abi ingi. Yu sabi toch? Un no frede sani dati, deze dingen zijn er. Zolang yu libi in een geestige wereld, en je bent altijd in een geestige wereld, want yu na wan libisama, yu eigen, yu kra na a yorka. Dan mensen fu no ben sabi. Te den e taki abra kra na a yorka fu yu. Sanede? Den mus denki bun. Te mi e taki un mus denki bun san mi e taki. Toch? Un mus go denki tu, no don arki wan san mi e taki, un mus go denki san mi e taki, e meki, fa yu e taki en baka. Oh, shoot. E meki, en na tru san mi e taki. Sanede mi e taki, yu kra na yu yorka. Den go denki taki te yu dede, a buba fu yu, anga san e waka, san e waka go anga en go a sabana. Na yorka. Na yorka e go a sabana. Yu ferstan toch? Na a yorka e go a sabana. Dati na yu eigen gatwet. Yu yorka, yu leki libisama, toch? A yorka no e dede noiti, na a buba disi e gwe. Ma yu e tan libi fu eeuwig fu tego, no meki sma taigi yu taki yu dede. Nee, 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 je bent niet dood. Na a buba geef op, a no man moro. Ma yu e libi tego. Kon mi te, mi no go fara. Ma san mi wani taigi un taki, un no meki sma law yu taki wan yu dood, baka ben yu dood. Nee, je bent niet dood. Yu no dede. Yu eigen yorka de e libi, yu e libi fu tego, yu no e dede. Daarom sma e frede fu dede. Mi no e frede dede. Omdat mi sabi mi no e dede. Mi yorka de, mi san mi e taki no, mi eigen, ik weet, ik ga niet dood. Na a buba e gwe. Ma mi e go a sabana. Un ferstan bun, un no frede dede. Mensen, mi e go over a tijd, tjus, ma mi o taki even wan sani. Ya, un no frede dede. Want yu no e dede, yu leki, no meki kerkisma kon taigi yu dat je gaat dood, je gaat naar de hemel of je gaat naar de hel of alles nonsens den taigi unu. Oké? Jij gaat niet dood, je gaat niet dood. Na a buba e gwe. A buba e rot uit. Want un denki wan sani bun krin, toch? Fa kan wan sma kan go teki wan yorka a berpe fu du wan ogri? Dan te a yorka doro, a o taki precies suma na en, fa a nen. Of te den abi kabra prei of banya prei. Toch? Dan te den kabra doro, dan a kabra e taki mi na Mesiana. Mi na disi. Of te yu a obiaman, dan wan kabra bari a yu tapu, toch, leki fa wan kabra e bari tapu mi. Dan a bigi sama san e bari a mi tapu, mi no taki suma nen. A kabra fu mi. Dan a e taigi mi precies suma na en. Ga even nadenken. Libisma, mensen, mi wani taigi un alamala gran, gran tangi fu arki tide na mi èn si mi tapu a beeld. Fu tyari a program A Konfo na wi sani. Mi wani taigi un alamala gran tangi, un like a show fu mi. Èn efu un abi wan reactie, un kan seni en kon èn mi sa piki unu. Èn efu un abi wan sani fu taki sonde, un kan seni en kon gi mi. Èn efu un abi sani san un wani aksi mi, un kan bel mi op tapu Facebook, baka program, op tapu WhatsApp, dan mi nanga unu kan kruderi. Mensen, mi e bari un alamala, èn mi e winsi un alamala wan bun dei, èn mi e taigi unu taki, no meki sma law unu ede, no meki sma poti sani ini unu ede. Un go onderzoek tu, èn te un e go a wan obiaman, un opo un ai, un yesi, èn un no go soso boi, soso uma. Te mi e taki dati, no libi yu oso sondro yu taki nanga yu bigi sama, èn Taki nanga den konfo fu yu, èn taki nanga den wan san de na sabana. Meki den tyari yu go. Èn efu wan sani de dape san yu no lobi, fesi a obiaman. Yu bari, teki owru, teki nefi, dyompo, lon gwe, of feti. Want un no meki sma, preiprei obiaman, preiprei lukuman, uma, kon taigi un nonsens, èn taigi unu taki disi, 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 dati, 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 nonsens, nonsens, mensen. Un no meki den plei unu. Èn want na den sma disi e meki sma no wani bribi ini a konfo libi. A konfo sani na wi sani. Un no bai. Yu sabi toch, a sani dati un gro. Den afo afo fu unu, te nanga dei tide, na Ghana, Tongo, Benin. Te nanga dei tide, te nanga dei tapu a heri grontapu disi. A konfo. Maar je hebt een paar mensen die het donker voor de konfo maken. Maar den noiti o wini. Omdat omeni dusun dusun yari trawan ben de san ben suku broko unu. Tot de dag vandaag wi e snapu. Mensen, prettige dag verder. En mi e bari unu wan switi, switi bakana. En odi, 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 mensen. Ik groet iedereen. Mi e taki un alamala odi. En mi e taki un alamala grantangi di un teki a ten fu kon arki na a program A Konfo na wi sani. En ik zie jullie weer volgende week tapu a station, mensen. Goeiedag.